Suka. Yho, yazi baby, ndisuka apha efreeway ndikuxelela. Uyokwenza ntoni efreeway? Yho, bendisayozama urafu. Yho, azibaleki yewa. Ndithi sendithi ndiyangena endleleni, hayi, yeyi ndibe namasikizi, hayi ndibuye qonda yeyi. Yemuriri, ngawuthathe le mali mani ukundithengela ibhiya ebandayo. Hayibo tata, naphakathi evekini yasela. Hayi bo, ngoMvulo kuphakathi evekini. Kaloku uMvulo kuthi yicawe, ngecawe sibhizi siyasela thina. So ngoMvulo siyagqibezela. Abelungu funeka bayi-understande loo nto uba ngabana ngoLwesibini ke ngoku fanele siyayiqala iveki. Zama iplani ubuyeke utywala ngoba wena utywala ulithenga ngemali yam yegranti. Mxelele boy nyhani, mxelele because kaloku tya nale mali yakho. Tya imali yakho yegranti, thenga Sunqinela utywala. umntana Busi, uyamosha umuriri. Ndithini? Uyamosha umuriri. Because kaloku wena imali yomntana uyibonela ubutywala every day utywala naphakathi evekini. Wa funeka wenze iplani ubuyeke ubutywala. Uyayazi ke Busi kule nto uyithethayo yeplani uba bendike ndayenza iplani yoba ndiye kutywala. Qha kwathini? Ndiye ndiyenzile iplani yoba ndiye kutywala. Amaphara aba naloo plani. Anoo plani ke ngoku. Ndizawuthini? Amaphara aba naloo plani. Okay, funeka ubuyeke ke nam khe ndibone uba ubuyekile utywala. Hayi kodwa yazi ke nyhani ke mntu wam bendike ndacinga nyhani ubuyeka utywala. Inkosi bawo yini bawo? Ubucingile? Hayi bendike Oh, hayi, ndacinga nyhani ndiyabuyela, ubuyeka Nkosi. utywala. Buyeke nyhani. Ndaqonda iplani kungcono ndiyeke ucinga.